Tunin jong Meithainu kiti gollui thusim ngainom umtah le kihilna theitah thusim khat hi kahin sei ding ahin, abul a kona ajona chan ana ngai din kahin teme. Thusim chu hiti ahi. Masang lai chun khosung khat ahin meithai numei khat ana chengin ahi. Hiche khosunga cheng meithainu chu agenthei behseh jeh in Pathen koma atao tan ahi. Pathen pan jong van onga konin ahin ve tan ahile, alung ase behseh jengin, aman jong athalpin ahin kap tan ahile, hiche nia kon chun meithainu chun nao ahin vop tan ahi. Meithainu hin nao ahin vop phat chun, min amu ding ajahcha tan, akisel sel jeng tan ahi. Phat le nikho jong ahung chal chal in, anao nei phat jong ahung lhung tan. Meithainun jong nao ahin nei tan ahile, vangset ti ding ham, vangphat ti ding ham in, anao chu gul ana hi tan ahi. Meithainu jong aji beiya nao avop ajachatna kah a, anao anei lhah le gul ahung hi kit phat chun, min ahet kit ding chu ajahcha lheh jeng tan, suhmang jeng ding ati kit jongle, icha itai jol a hung peng khat ati kit in, nom asa kit pon, ipi hile kive mai tahen atin, acha gul chu beltan sung khat ahin akhumin, jal chunga akoidoh in, mi het louvin guhthim in avah tan ahi. Kum phabep jou hin beltan sunga akoi gul jong chu ahung khanglen tan. Nikhat hi beltan sunga akoi gul chun ahin kouvin, "Vo henu," ahin tin ahi. Hichun meithainun jong kidang jong asan, atha jong anomin, thanom tah in, "Ipi ham kanao?" aga tin ahi. Hichun achapa gul chun, "Chinlang igamsung uva lengte chanu khu kaji dingin neiga dohpeh in," ahin ti tan ahile, anu meithainun jong kidang asan, alangkhat a atha jong anomin, agel kit le acha gul ji dinga lengpa chanu lailai gathum ding chu ajah jong achan, hitin asei tan ahi. "Kati kanao, khuche lengpa chanu ahoi aphat vannoiya kithanga, lengcha sapcha khujat nin bon hela kheldoh joulou khu, eini gul ji dinga hoiya nom ding ham, kanao, sei jong sei kit tahih in," ati tan ahi. Ahinlah achapa gul chun, "Ahipoi henu, eiga jolpeh poupouvin," atin, anu chu asol sol jeng tan ahile, anu meithainun jong achapa thusei chu ananlal manin, nikhat hi pat sum lom khat hi akichoijin, nungah dong ding chun lengte in langa chun ache tan ahi. Hitichun meithainu jong lengte in chu agalhung tan, lengpa koma nungah gathum ding chu agel le ajah achat jeh chun lengpa koma chun atouvin, apat sum lomchoi chu ajopmin, ajop chai phat chun in langa ahung kile kit tan ahi. In ahung lhun phatnin achapa gul chun anu ana dongin, "Lengpan ipi nahin seipeh na em henu?" atin ahile, anun jong sei ding ahe tapon, athipbeh jengin, chomkhat jouvin, "Kati kanao, sei jong sei kit tahih beh jengin, ijat kasei vangin eidonbut poi, jachat aum val jenge," ati tan ahi. Ahin achapa gul chun anu koma chun, "Ahipoi henu, jing tengle chepha kit mong mongin," tin anu chu asol kit tan ahi. Meithainun jong achapa thu chu ananlal jeh chun, ani veichanna din pat sum lom khat ma akichoi kit in, lengte in langa chun ache kit tan ahi. Achapa gul chun anu le lengpa chu iti kihou mong mong lhon em, gakive hen atin, anu nunga chun achen, guhthimin agavel hitan ahile, anu chun la ima jong asei ngam kit tapon, thipbeh chan apat sum chu akijopmin, akijop chai phatnin in langa ahung kile kit tan ahi. Achapa gul jong chun anu hung kile phat chun, anu masanga chun guhthimin ana che masa kit in, jal chunga beltan sunga chun ana um kit in, anu hung lhun ding chu ana ngah tan ahi. Anu jong in ahung lhun phat in, gul in jong anu koma chun, "Henu, tunia lengpan ipi nahin seipeh na em?" tin anu chu ana dong kit tan ahile, anun jong kati kanao, sol jong nei sol tahih beh in, ijat kisei a jong kun lah eidonbut lou, eini gul pen tah ipi ding eiti lhon ding ham, jachat sah ahi, ati tan ahi. Hiche phat chun achapa gul jong alunghang jah in, nangin ima gasei lou chu, kun ba ipi neihin seipeh ding ham? Achutia naja achatna nasei ngam lou le, keima jing teng che ing kating, gakisei nange, atin, ajinga din amatah akigong tan ahi. Jingkho ahung vah phat in gul jong chu lengpa in a chun ache tan ahile, lengpa chu ana imu in ahi. Hichun gul jong chun lengpa chu alupna jalkhun chutoh akenga kipat alu geijin aveikol in, lengpa maikoh tah chule amaikoh chu asuton, vo lengpa, aga ti tan ahile, lengpa chu ahung kinkhang tan. Akivet le gul chun ana phanchal belbul jeng chu akimu tan. Lengpa jong akicha behseh jengin, o kithing sepsup pumin, ipi thu hitam, ati tan ahile, gul chun aseijin, nachanu neipeh ding ham, ahilouleh katha ding nahi ham, ati tan ahi. Hichun lengpa jong chun, neithat hih beh in, kachanu pe nange, tin gul koma chun asei tan ahile, gul chun alha tan ahi. Hichun lengpa chun achanu nungah sagi anei ho chu akou khomin, alen pena pat gul ji ding chun asol tan ahile, ijat asol vang chun achanute chu gul ji ding chun anom aum tapouve. Hichun achanute lah a aneo pennu chu ahung kigelgel in apa koma hitin asei tai. Hepa, nang nathi sanga iba ilo ding ham, keima che tange, atin gul ji ding chun ahung kigo tan ahi. Lengpa jong achanu gul ji dinga ahung kiphal phat chun achanu chu saipi chung khat ahin atousah in, thitum khat hi apen, hitin achanu chu guhthimin aseipeh in, che che leu chun gul hi lamsah a hung kithol peh ding ahin, phat kilem namu tengle hiche thitum ahin hin seplih inlang hung kinungle tan, atin aso akol ho agathahsah tan ahi. Hitichun amaho jong ahung tauvin ahile, apan asei bang chun gul chu amaho dontah lamsah langa chun ahung kithol peh in ahi. Lengpa chanu jong apan ahilna bangbang chun gul chu athitum choiya chun agah sep tan ahile, akha tapon ahi. Hiphat chun gul in jong aseijin, napan kenpeh ding dang neilouva, hiche thitum lumcha khat nahin kenpeh a nahin paimang ham, atin athitum chu agah lepi kit tan ahi. Hitichun lampi ahin jot sung u chun thumvei livei asepin, ahin ase chan chun gul chu akha jipon. Gul joh chun, napan kenpeh ding dang lah neilouva, hiche thitum chakhat nahin kenpeh a nahin paimang ji tabone, atin ape kit jin ahile, ajonan lengpa chanu jong nommo asan asep tapon, in jong agalhung ngal tauvin ahi. In ahung lhun lhun un, lengpa chanu jong akigelin ahile, gul toh kichena hinkho man ding chu hahsa asa lheh in, alung chu van le leiya kikhai abang jengin, ahin Pathen in alampipi hin gong tante, atin lungmon akipen, atehpi chutoh lungmong tah in acheng lhon tan ahi. Hitia achen khom khom uleh, amounu chun nao ahin vop tan ahi. Hichun atehpin jong amounu umchan chu avet leh nao vop ahi chu ahetan. Amounu jah a, kanao, nang hilah kavet leh nao vop lheh lheh nabang tan. Jan teng khuleh nakoma hung lum ji hinam, tin amounu chu adong tan ahile, amounun jong, heno, kot phatecha kakamchah kheh ji ahin, kot kihon lamcha jong kahe ji poi. Ahin, jan seh leh kakoma gollhang melhoi tah khat ahung lum ji e, atin, atehcha lhon chun alungdong lheh jeng lhonin, ahin Pathen in alampipi hin gong nante, ati lhonin, Pathen anganse lhonin lungnom tah in aum lhon tan ahi. Phat chomkhat jou hin amounun jong chapa melhoi tah khat ahin nei ngal tan ahile, chapang jal chun atehcha lhonin lungmon akipeh be kit lhonin, chapang chu louva akipui ji lhonin, lungnom sel le kipah tah in avaikon ji lhonin na atong ji lhon tan ahi. Hitia chu chapang sen louva akipui ji lhon a, niseh a alou kon ji lhon chu ajipa gol chun phamo asan hitin asei tan ahi. Nangni genthei bon phamo nakhom a, hiche chapang sen louva thousi thouvai lah a napo ji lhon agenthei je, inin dalha lhon tan, kin ana don ji nange, tia niseh a asei phat chun, nikhat hi anu le ajinun jong, vetem hite, iti adon mong mong em akiti lhonin, naosen chu ava ava set lhonin, banlhang a chun alupsah lhonin adalha lhon tan ahi. Amani techa jong lou akon doh doh lhon chun, gol jong chu beltan sunga kon chun ahung kithol lhan, agol vun chu asut lhah in ahile, ahoi dan chu insung chu a-em seng song jengin ahi. Hichun gol vun chu agah thin le chapang von ding songkhol toka lukhuh kengkoh ahung khe lhan, agah thin kit le apona ding pon ahung khe kit in, athin kit le ama von ding le vacha pehna ding gophel le sailichang ahung khe kit in, hichun naosen chu avon tumin, ahin pon gophel chu ahin kichoiyin, ajinu teni lou konna langa chun achen, lou pam dunga chun vacha agapeh in, anu le ajinu jah a chun, kisih lhon o, kisih lhon in, nahao lhon ding ahi, agah tin ahile, amani techa chun koi ahi chu ahe lhon pon, alou lhona lhon a chun, mi ji mi cha, akhuti le eini a la beltan sunga kol ngel ngol a akiti lhonin akap ji lhon tan ahi. Amapan jong vacha chu me khat set akap lhah phat in, in langa akilen, vacha sa chu me in tuitah in ana honin, anao jong chu bu amop vasen in, alupna ngai ngai a chun ana lupsah kit in, ama jong gol vun chu akivon kit in, beltan sunga chun aum kit tan ahi. Nilhah lamin aji teni nucha jong ahung vailhung lhon tan ahile, bu le me jong honsa ana um a, anao lhon jong alupna ngaija kap louva ana lup chu amu lhonin, alungdong lhonin, a insa a inlhang ho koma, bu le me neina honpeh u ham, tia agadoh lhon vangin, koimachan kin kahon e, ati lou phat chun, ima asei lhon tapon, hiche nia kon chun niseh in anao chu adalha ji lhonin, lungnom selin amani chang chu louva avaikon ji lhon tan ahi. Nilhah lamin aji teni techa jong ahung vailhung lhon tan ahile, bu le me jong honsa ana um a, anao lhon jong alupna ngaija kap louva ana lum chu amu lhonin, alungdong lhonin, a insa a inlhang ho koma, bu le me neina honpeh u ham, tin agadong le lhon tan ahile, koimachan kin kahon e, ati lou phat chun, ima asei lhon tapon, hiche nia kon chun niseh in anao chu adalha ji lhonin, lungnom selin amani chang chu avaikon ji lhon tan ahi. Nikhat hi atecha lhon chun akihou lhonin, nao hi iti adon ji mong mong ham, velhi hite akiti lhonin, louva akikon lhemsah lhonin, guhthimin ahung kilek lhonin, kotsah kotlhanga akisel lhonin, avelhi lhon tan ahile, gol jong chu beltan sunga kon chun ahung kithol lhan, agol pho chu ahin sut lhan ahile, ahoi dan chu insung chu a-em leu jengin ahi. Agol pho chu agah thin le, nao von ho chu ahung khelha kit tan, abanin agophel le avon ding ho jong ahung khe kit in, hijou chun amapa jong von ho ahin kivonin, anaosen jong chu ahin semtumin, agophel chu ahin kichoiyin, vacha peh ding chun ahung doh tan, kotphung ahin khel le, ajinun jong atai geng laitah chun akol det kheh in, hichun anu insunga alhailut jelin, agol pho chu alan, tapsah mei lah a chun govam dingin aganamlut tan ahile, achapa jong ahung eojah jengin, hichu nagovam le kapa Pathen toh kakimuto theilou ding ahitai. Ipi dinga nagovam got ham, atin ahi. Anun jong govam teitei ding ati phat chun, amapan jong, chutia govam teitei ding nati le, nagovam masangin chin lang bang tom langa bang ning bang kah khu gavoh natan, ati tan ahi. Hichun anu jong alhai jel in bang tom langa bang ning bang kah chu aga vohna le insung chu dahpi dahcha sana dangka adimset jeng tan. Insung chun adol lel set phat chun ahung lhaidoh kit in mei lah a chun aga namlut kit tan ahile, achapan jong, ipi dinga govam nagot kit ham, chin lang bangsah lang khu gavohna kit tang, ati kit tan ahi. Anun jong bangsah lang vohnan aga nei kit tan ahile, khichang, khipi, khibah adimset jengin, bangsah langin jong adol lel set kit phat chun, bang lhang lang vohnan anei kit tan ahile, sana kong sana bel adim lha kit jengin, bang lhang langin jong adol lel set kit phat chun anun jong gulpho chu mei lah a chun aga go kit u tan ahi. Achapan jong, ipi dinga govam teitei ding got nalai nahim, in noi langa khum jouse khu gavohna kit tangem, ati kit tan ahile, anun jong in noi langa khum jouse chu aga vohna kit tan ahile, a in noi u chu sil le loi vohcha acha adimset jeng tan. A in noi jun adol lel set kit phat chun insunga alhailut kit in govam teitei ding chu aga go kit tan ahi. Hichun achapan jong, i lomlom chu ban ahi hi e, thilpha chu jat muta a, aphat ji nahet thei lou le kigovam doh jeng tan, atipeh tan ahi. Hita chun anun jong agovam tan ahile, meikhu sung chu sana dangka adimset jengin ahi. Amapa jong gulvun akigolhah phat chun mihem in aum den tan ahi. Meithainu chapa jong gul a kona mi ahung hi phat chun ajapha jouse ave dingin ahung hung jeng un ahi. Phat chomkhat jou hin a inneipin jong apa lengpa chu hitin lekha aga thot tan ahi. Hepa, naopuiya kahung dingu ahin, ana kigingin, tin lekha aga thot tan ahile, apa lengpa chun gul teni nupa a bou ana het ahi jeh chun achanu lekha thot chu aga le kit in, gul teni nupa hin bah nao hung pui lhon in natin, nahung lhon tengle kasana touna ana ot lhon inting, kasana dumbel in ana sang lhon nave tango, jamo te nupa, tin lekha chu ahin le kit in ahi. Achanun jong apa lekha thot chu amu mu chun atu abe akipui jin, naopui ding chun ache tauvin ahi. Naopuiya che hon lengpa in aga phah phah un, lengpa chun gul a ana het achanu jipa chu mihem a ahunga nao ahin kipoh amu phat chun kidang asa behseh jengin, asana touna chu a-ot in, asana dumbel in ana sang tan ahile, achanun jong apa chu ahin dai in, Hepa, naopuiya kahung ding ahi, tia lekha kahin thotna chun nanop nop in neihin houvin, tua chu ipi bat nabol ham, atin ahile, apa lengpa chun kipa le thanop komin achanu jah a chun, numei hi, numei hi, namu kihum un lang kitung thim un, atin, atupa joh chu akipomin hitin aseibe tan ahi. Jing tengle naopui satha bolpeh ung ting, hiche jou teng chule nangni hi golvah loupi tah kabolpeh lhon lou lai nahi lhonin, golvah loupi tah in bolpeh lhon ing kating, chujou teng chule nakile bep diu ahi, ati tan ahi. Hitichun ajingin asei bangin naopui kin chu abolpeh in, chujouvin golvah loupi tah chu abolpeh tan ahi. Hitia lengpa chanu neopen nu chu golvah loupi tah abolpeh a, anao neopen nu gollhang hoitah toh akichen chu a-u nungah gup ho jong athang u asetan, anaonu u chu tha a, ajipa chutoh kichen ding agel tauvin ahi. Hijeh chun anaonu u chu kipa thilpeh in doi thujaonan dumphol, ju le sa ho tampi apeuvin ahi. Ahin anaonu chu ajipa chun ahung diu kona chu, na u ten thina thei thilpeh tampi nahin peh dingu ahin, khatcha naneh lou ding ahi, tia ana hil jeh chun anaonu uvin jong nelouvin aguh in akhol tan ahile, vaibeng khat set aphan ahi. Hitichun lengpan jong achanu te nupa chu golvah loupi tah chu abolpeh jou tan, achanu te nupa jong in langa ahung tauvin ahi. Khomol ahin phah phat un a-u te nungah hon ngailut jal a apeh ho, thilpeh ho chu ahondoh lhon le doi thungen ahi jeh chun thousi thouvaijin alengmang gam tauvin ahi. A ute ho chun anaonu chu kangailui ti kisan ahungun abang khomol a abang lamkim a akile gam tauvin ahi. Ahin alenpen nu vang chun a inchan kaga thah ding ahi, atin anaonu nung chu ahin jui peh tan ahi. Hitia chu ahung hung uleh vadung lentah khat hi ahin pha tauvin ahi. Hiphat chun a unun jong midang ho jah a chun, nangho olin ana che tauvo, kei kanao toh hung kisil lhon inge, atin ahileh ajipa jong chu alung anom tapon, ima asei nom lou jeh chun lungnom mo pumpum chun anao chu akipoh in ajinu le a unu chu adalha tauvin ahi. Miho che nung chun amani ucha jong akisil lhon tan ahileh a unu chun anaonu koma katungtun nahin notpeh in ati tan. Anaonun jong a unu tungtun chu anotpeh in anot joupeh phat chun a unun jong tun nang tungtun not tange atipeh kit tan ahi. Anaonun jong cho he o, angaipoi, kin kinot nange ati tan ahileh a unu in jong hindoh to hindoh tan, ga notpeh va inge atin anaonu tungtun notbeh akisan asam thigui asitanpeh in athat tan ahi. Anaonu athi phat chun along chu lilai a chun ason lhumin anaonu von jouse a chun ama ahung kivon in ahung tan ahi. A unu jong anaonu von a ahung kivon a, anao lim banga ahung kisem a ahung hung le mun khat a hin aloi hon ana ngah un. Aloi ho kom aga phah phat chun aga kikam phatsah in achapa jah a chun, kate kanao tah chu nana hat lheh jenge, neina dalha jenge, atin anao chu aga sang tan ahileh anao chu koi kipa mala in ahung kap jah jeng tan. A unun jong ajum man chun anaosen chu ada adoi in anoi achepsah kit le anoi tui jong anei kit pon ahi. Ajipa chun ahileh na u la aga tin ahileh amanun jong vadunga kona in langa kile ta chu ati kit tan ahi. Hiti chun amaho jong ahung kit tauvin ahileh lampi a jong lampi ahin haimat chen in a in u jong ahin hai leuvin in ahung lhun kit uleh a uicha ten ana hap detdut jeng un ahileh amanun jong uicha ho jah a chun igan a kinei jong nahi hih ve, chomkhat iga potdoh jongle nei hap detdut un atin alunghang ngeng ngung kit tan ahi. Ajipa chun la ajinu ahilou jong ahen, nungthah ji la amah in, chenpi ji la amah in, hiti chun amo chenpi belbul tan ahi. Jan khat hi ajitahnu chu alhagaovin ahungin anu le apa kikah a lum naosen chu ahung satdoh in jalkhun lule a chun atouvin nao chu noi achepsah tan ahi. Chomkhat jouvin ajipa ahung khangin avet le ajinu mongmong ahi chu ahetan. Aman jong amat jeng le ajinu jong chun, neilhan, keimo a hunga kahipoi, kanao agenthei behseh jeh a hung kahi bouve, neilhan, neilhan, ajo le najinu, naothatnu, hingnenu, selnenu, eithat kit get inte, atin akitomtom jeng tan ahi. Ajipan jong, nathasah ponge, atin atuhchah kheh tan ahile, ajinu chu mitah ahung soh kit tan, masanga ajinu chu ahung hi kit tan ahi. Hiti chun insunga chun phat chomkhat hi acheng khom tauvin ahile, jingkah khat hi aunu chu twikhai in achen, in ahung lhun phat chun anaonu jah chun, neihung so in, ahin tin ahile, hitah chun ajipan jong, ken gaso nange, atin chempong khat akichoi in, twithei ho chu asoso in, niham aum phat chun achempong a chun atwithei pumin abantan tha in athat tan ahi. Hiche nikho a kon chun amani jong hinkho thah amang kit lhon in, kipah le thanom tah in acheng khom kit lhon tan. Akal chu apute lengte in langa chun anung che kha kit tapouvin ahi. Hiche thusim a kon hin thil ni jildoh thei aumin ahi. Khatna a chun, meithai tehsepi chu acha gul ahi jeng vangin, achan chunga alung a-oisel jeh chun, ajonan gentheina a konin mihausa asoh tan ahi. Hijeh chun ichan chunga lung-oi hi khonunga phatthei channa ahi. Aninan, lengpa chanu lenpennu chun anaonu ji le cha, nei le go ho athangset jeh in, ajonan jum le ja pumin ahinkho geiyin achan lon ahi. Ipi ipi chung hijongle thangset, engset, sumsel bol kiti hi khonunga vangsetna ahi. Thusim ingai u hichan chun akichai tai.